Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga, Disdikpora Badung, ngajuang permohonan kuota mangda Pemkab Badung sida nglaksanayang seleksi pegawai pemerintah antuk perjanjian kerja, PPPK. Santukan anut data sane kapiolihang, wenten langkungan 2.000 guru kontrak sane pacang keni wesanan ring pangicalan inucap. Kadisdikpora Badung I Gusti Made Dwi Payana maosang wilangan guru kontrak ring Badung nglangkungin kawentenan guru ASN. Punika mawinan paiketan dane ngaptiang mangda wenten selah pamargi pet prade kuota PPPK guru nenten molihang selah ageng. Yadiastun yening pungkuran, ring seleksi PPPK nenten polih kuota anut ring wilangan tenaga kontrak, paiketan dane ngaptiang mangda kaicen petunjuk teknis lanjutan indik kebijakan penghapusan pegawai non ASN inucap. Nampenin kahanan inucap, rauh mangkin paiketan dane kantun nyantosang uger-uger anyar miwah pawarah saking Sekda miwah BKPSDM. Santukan akeh ring daerah kantun ngarepin pikobet kakirangan tenaga guru. Anut saking data pinih anyar Disdikpora Badung, wilangan guru kontrak majeng SD kantos langkungan 1.000 diri miwah guru kontrak SMP 700-an diri. Selanturnyane wilangan guru ASN SD wenten langkungan 1.000 diri miwah guru ASN SMP wantah 300 diri. Tios kawentenan guru pegawai ring sekolah akehan tenaga kontrak, sahyang sareng kawentenan ASN. Selanturnyane pegawai kontrak ring SD wenten langkungan 900-an diri miwah SMP 300-an diri. Pegawai antuk status ASN wilanganipun kantun mawates. Sakadi ring pante SD wantah 2.000 diri, tur ring SMP wantah 52 diri. Sakadi kauningin indik kebijakan pemerintah pusat sane ngicalang pegawai honorer non ASN ring November warsa 2023 sampun katampenin Pemkab Badung. Nglintangin surat edaran nomor 830/4076/Setda BKPSDM sane kalingga tanganin olih Sekda Badung I Wayan Adiarnawa, samian pimpinan perangkat daerah ring Pemkab Badung kauduhang nglaksanayang pendataan pegawai non ASN. Parwata Bali Post nguningayang.